Rádiu Komunidade Cova Taroman hakarak hato'o boas festas do Santo Natal ba autoridade munisipál sira, tantu sivíl no mós militár, parseiru sira, komunidade, liuliu ba fans Rádiu Komunidade Cova Taroman sira hotu, jornalista sira iha territóriu laran tomak. Natál lori dame ba ita hotu. Espera unidade parseria ne'ebé ita hala'o ona iha tinan 2024, bele sai lisaun ba ita iha tinan 2025, hodi hametin nafatin korrente susesu nian ba ita ida-idak. Esperansa iha tinan 2025, ita sei nafatin iha relasaun ida ne'ebé metin, hodi garante liberdade imprensa no liberdade espresaun iha nasaun demokrátiku ne'e. Ksolok Natál, Jesus moris lori domin no dame, dezeju tinan foun ba ita hotu. Natál, ita hotu-hotu hein hela, espera hela ita-nia kosok-oan ne'ebé atu moris mai, aban, dia 25 de dezembru. Fiar katak husik hela mensajen ba ha'u-nia komunidade sira. Atu komunidade ida-idak akompaña i tuir misa iha fatin-fatin, i liuliu ha'u-nia oan sira, i ha'u-nia sobriñu, alin sira, atu bele hakmatek, labele halo barullu iha fatin-fatin, tanba loron boot ida-ne'e loron espesiál ba ita ema sarani nian. Ho ida-ne'e atu partisipa iha misa, i depois bainhira sai husi misa atu bá halimar karik iha fatin ruma, atu bele ho família sira halo kontente karik, bele halo kontente, maibé labele halo barullu, i liuliu ba arte marsiais sira, atu bele toma atensaun ba loron boot ida-ne'e, hodi nune'e iha ita-nia munisípiu bele moris ho hakmatek. Atu haree mós loron boot ba iha tinan foun nian, anu novu ne'ebé mak 2025 atu mosu mai, husik hela ita-nia hahalok aat sira 2024 nian, hahalok aat sira-ne'e ita husik hela ona, para tinan tuan ne'e lori. Iha tinan foun ida-ne'e, ita iha hanoin foun, ita iha inovativu, ita iha inspirativu ne'ebé di'ak, hodi dezenvolve ita-nia rai ida-ne'e, i liuliu ba iha munisípiu Covalima, hodi nune'e ita hakmatek, bele haree ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak liután. Boas festas do Santo Natal ba povu doben Covalima, i no mós ba maluk juventude sira. Espera selebrasaun loron Natál ida-ne'e, ita mai ho hanoin ne'ebé ke nakonu ho domin no pás, no kria estabilidade ba ita-nia komunidade sira. Selebrasaun loron Natál ida-ne'e, ita mak sai nu'udar sentru ba domin, sentru ba dame, sentru ba estabilidade, hodi presta ita-nia atitude ba ita-nia komunidade sira ne'ebé mak iha rai doben ida-ne'e. Boas festas do Santo Natal tinan 2024, ksolok tinan foun tinan 2025. Natál ba tinan ida-ne'e, hanesan ema sarani kristaun katólika, ida-ne'e ita tau hanesan esperansa boot tebetebes ba ita atu bele hala'o, atu bele hanoin, atu bele realiza buat foun ruma ne'ebé ita sei halo fali iha tinan foun tuirmai. Ba tinan foun tuirmai, hanesan sarani, ita-nia esperansa, oinsá ita atu bele moris iha situasaun ida ne'ebé ho fiar, situasaun ida ne'ebé ho hakmatek, situasaun ida ne'ebé ho pás. Primeiru, ita tenke kuidadu família, tanba família sai hanesan mahon, sai hanesan fiar ida ba ema hotu-hotu. Kuidadu ita-nia família ho orasaun, kuidadu ita-nia família ho fiar, tau ita-nia família hamutuk ho orasaun, i tau ita-nia família hamutuk ho Maromak. Ita fiar ba Maromak, i ita tenke tau Maromak ne'e iha sentru, tau Maromak ne'e ba iha parte hotu-hotu.